Thank you. Thank you. Thank you sayang. Thank you. Thank you so much. Nggak pernah ketinggalan setiap tahun. I love you. Kitty. Wow. Aku dapat paket. Double treasure Camellia X. Chef Farasha. Nanti aku coba ya. Thank you sayang. Thank you, ini pensil alis the best. Thank you Anggi. Unge, terima kasih sayang. Ini ada bunga mawar. Thank you, love you. Adi and Cartier team, thank you so much for this lovely flowers. Love you, thank you. Ini ada bunga juga. Wow. Wow. Dari Mbak Sarah. Makasih, bunganya cantik banget. Terima kasih Yansen. Thank you. Nguing Iwa, thank you. Nggak ada namanya. Thank you. 9999 V, thank you so much ya. Revano, Stefani, terima kasih, bunganya cantik sekali. Thank you so much. Yovita, makasih ya. Thank you. Nah, yang kemarin berulang tahun, Cia, makasih ya sayang. Terima kasih, salam buat keluarga. Aduh Mbak Kahiyang baik sekali, bunganya cantik banget. Terima kasih ya, terima kasih sekali. Nah ini dari siapa ya? Ups, dari Amin, terima kasih. Oh Lavilash, thank you sayang. Tuh cantik. Wow, cantik sekali dekorasinya. Maksudnya bunga-bunganya, kok dekorasi. Grace, aduh, thank you sayang. Ini dari Sari, terima kasih cantik banget. I love lilies. Kiki Lutan, cantik sayang, makasih, I love you. Laura, Caroline, thank you so much. Wow, thank you. Nah ini dari Shandy dan Gilang MS Glow, makasih, bunganya cantik. Kok nggak dateng? Ditunggu loh padahal. Dior team, Mbak Cecilia, Wida, dan Marsha. Dior, thank you so much. Nice, beautiful. Ini bunga-bunganya cantik, thank you sayang. Lydia, thank you. Thank you for the flower. Alexa and Minto, thank you for the flower. Regina, terima kasih sayang. Thank you for the very beautiful flowers. Thank you. Dapat ini. Wow. Dan ini nih yang ditunggu-tunggu. Elvira. This is the cutest. Apa ya ini? Ini benar-benar bunga gak sih? Lucu banget. Thank you sayang. Nah ini ada dari Kamno Group. Ini dari Coach dan juga Manoj Parwani. Thank you so much for this beautiful flowers. Thank you, means a lot. Terima kasih Tory Birch. Aduh, ini lucunya gemes banget. Thank you so much. Yeay. Ini dari siapa ya? Oh, Siska. Thank you. Ini dari siapa? Udah dikasih kue, dikasih bunga juga, terima kasih. Iko dan Audi, terima kasih untuk kue yang luar biasa ini. Lihat itu, aku dan bersama suamiku. Thank you. Wah, terima kasih Pak Sunil, Pak Ram, semuanya. Dan
juga Rocky Soraya. Interesting film. Thank you. Wow, yummy nih. Thank you Visinema Pictures. Ini yummy. Terima kasih. Wow. Wah, Mami Susan, terima kasih. Wow. So cute. Wah, dan ini dari Time Place dari Pak Irwan dan Mbak Shannon, thank you ya. Ini apa, dikasih kuenya. Wow, terima kasih. Dan ini dari Rani MS Glow. Wow, thank you. Thank you. Yang bentar lagi mau ulang tahun juga ya, terima kasih. Ini dari my wifey Patricia, thank you. Looks good, I miss you. Dan kita should celebrate soon, okay? Dapat kiriman dari Semarang dari Mbak Maria. Ini sumpah kesukaan aku dan dia selalu kirim aku tiap tahun. Thank you so much Mbak, I miss you. Thank you. Tuh, wah Mbak, makasih ya. Makasih, lucu sekali. Thank you ya, Krizia. It's really beautiful. Love you. Dapat kiriman. Wow. Terima kasih Mbak Sonia. Wah, apa nih? Terima kasih ya sayang. Wow. Ih, cantiknya. Terima kasih. Love you. Jadi sekarang lagi mau make up, dan biasanya tiap hari kalau sebelum make up aku selalu pakai ini nih, Radiant Gold Gel dari MS Glow. Nah, kenapa aku suka banget? Karena dia bisa merangsang produksi kolagen dengan baik, dan juga